Angi Muyamano murikeito Jobangi asoroboti ururikiranu korwase county ya Nyamira togotikana nayo nigo abamenyi bekenyoro kyamatongo iyo gutoka sebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo baburirie boteneneri bwe county korenda chinsoko kya mache ase ensemeyo yani gachire magega yensoko ya mache ya Mwasagero gusarika ase nonya nabo omwe bwe ward ya Kiogoro Walter Muchache esokire nagoteba muna nachikogaya na enganeyo amanke nigo twarwa nino murikeito Josephat Hamisi. Ensoko ya mache ya Mwasagero iye gutuka ase kenyoro kya matongo nigo yabeire yengencho enene ase miaka ya nyareko bagigweta wikira obwango iga ya nyareko bagigusarika nabo igo ebitacho byari ngoro bikabonekana na wikira boniga nigo abantu bakunyarako bakubucha amache wetera ase bisanda tubona nacha nabona nyori gitache kigo cha macha maya togo cha twabucha bwango twati osanja chide chyosi okubucha macha marabu bwango ono kurugia sarike tochandikitira mache iga no chimbwato omwana engocha nere rochi kitambo mbuche gali bone engocha nabucha yagweta naro tugite tokonye ngumwe msie yake amache twachandikire bo nvete getache kiabere gekoro buna twakinete nabokera ya ikirete akara mbule gutu nyinge igokonyora nga amacha aguchura paka etaigo ono mepi akara macha ya chita dirie mbura muna konye gutu nyinge mekokeli agasoka ara mange paka akapitiriria gento kelike kagwesa idea yamu wana kerakia gumbata kagocha kubucha macha atakunyara kubuche abamenyi abo nigo bono baburirie oboteneri bwe county ya Kisii anene omwamsie bwe ward ya Kiogoro Walter Muchache anyara ko baga gwesokia sobwango elinde abwatese abamenyi abo banyara ko bakwaga chensoke yo nyara ko bage koena na amache ayara marabu anyara ko baga konya abamenyi be ensemeyo nere kunywa mache nere kogera mache asira rochi rwatahukire igotoko robe bangine bakubera kabaka bano rocha abaze kubucha mache gontu kwanja korengane rocho salibete ekamuneri naro rirariga ndo tware go sabaga kyonye ndi umusimi gwitu asenjote birana cyarore no ebe sanjira so ari wanja tokonye egera abanda marwire tatubuka urute nabe konyareka no montaji che gusina abana watoma baro baje babucha macha yagitera baire ko montanyu na mipyo mondo sibiri cyanga ko rogora macha ara machafu nabakonyoro bururu bwachakire nyorenga kipindupindu yachakire yabwatera bande kenyoro ekero getaseni kyandizi TV kenyara roboti oruo niyo geikera omwemsi uyu Walter Muchache uyinyara kwa kwena na chira choko kingen soko eyo ninyara kwa bekorosi wa sobwango na boigo chisoko chinde anene chire ase wodi ya Kiogoro tubaitu amachi buna bano murocho murakarole kabire amachi na yamana sobuguma bwitu nandi tutara kwana regore bisima ntubwante kora protect igento ikoro kuchinsoko chitu unabona nsoko yaliyo sagero mata matongo otoko basaba uliyo smeke metebaka rochia sensokere okonya abantu abange arusiyo asobororo egere tubange amana abanyakenyoro tubwaterane nabanye besanchira rukuwe county cyo gukora magendro tolenga kitura abarerere nsokeria ebebuya ekonya abantu baitu ekogera amachi na yento kiamana bona amacha ya tosalekeire bona botokumeti nande twagokire kero mugambie to omwe musie witangire gotoroserio roche yagera macha akubuji nebikebe twachandekire akimbia monna tumusabere nyasama konye nande agendera komumenta matuka mangi omwe musie uyu Walter Muchache nigaboririe abamenyi be ward ya Kiogoro banyara ko bagotigana na gusimeka emete anene angene chinsoko echo chire ase ward yo ande tutagetugo chibosio emelinga mwe na chu elirange na roche egere amachari atuka mange akonya abantu baitu igo toche tubwaterane anje ninche ntara round ndigire chinsoko echitu egere ensoko bune yari osagero abantu abange bategemete bakurusia machoro tonye barerere tonyerosie ebe burunge abantu baitu baenderere kunywa kuripoteri gataseni kyandizi TV kurwa ase kenyoro kya matongo ekikere ime constituency Nyaribari chache imeye county